your mind in heaven. Nakinateba. Fix your mind in heaven. Abantu bakwana kusimba to. Nateba nga fix your mind in Bwana ngomwezi. Yani abateba torose ebirengerayo byeito arari igoro abateba nga ekere omonto okorukumonto atara ojoka ebirengera byaye ebirasense kwende ekero amanyire igoro ya Nyasaye nobuya bwa Nyasaye nobutoreka bwa Nyasaye bona Paulo ateba nga therefore my brethren, fix your mind in heaven. Korengere riande enseya ingianda ike kerio barikowa asobu ya waye sotenere aria ninyore ngenange nigose ninyore ngenange niyasibutwa mogoro berio warikowa noko kanaba cherwa sumuchuria ninyore ngenange nigose ekyo moelio nakindago keke rochira morore nitugame kumo sasima erio chingenange nirachive chane ukuba akwakwaye kuiweke ninyore ngenange niyasigutwa mogoro beyo barikowa noko kanaba cherwa sumuchuria ninyore ngenange nigose omwana noito tata Nyasaye ewa kones konevia okare na kare intubuna tu ikaransira tuasamire ngomona noito Nyasaye ekiagara watorose iriase turamenye naye myaka yonse boro mone tukwane nanu tuaregani egere birengere byeito ekinkoro cheito bibasore butambe tuasamire kwegena meya Yesu uyo mutulito amen. Ekitabu kya Saburi Kitabu ya Saburi 14 verse 1 and 2. Kitabu ya Saburi 62 verse 1 and 2. Omuntu bayibwanne buku ojakire bujajana. Oyibanje ne buku. Njomana jakare karakanyika ene ana. Ekere no chabantu babwateiga this way. Can you get the paper, get the Bible, get the pen and you write something down? Okay. Anya saone iwe kerero kiane tero iwo sarakwane wa mata kakiko kubwate buku na koneke uyugwe ta akogireka okoba moyo chaka buyo mokungori anya saone one iwe kerero kiane tera oyugendoki o sarakwane karatika karansa wae kerero nyaro kyamara o moto ya icho wao sawa no korera kwane o moto ya icho na tarire enseyebe na tarire are kowanka nyoyo
ongira Mirase weri o motoya incho Iwa Ntewe Atabama ayo monene Iwa Ogo sabakwane Nekero kiawo Kiane Iwa wanawanya saa Oyo ogo kuana Daudi Kiagera Nigama etenga Astayara konyuya Astayara tegera luguya Oetania Kobeka Enkoro yaye Nevirengere viaye Asenya sae Unamotegera tayo Weto mo Ese biye Biye Abana kuo kabali Wetarana Aye Oto mire Ikanasan Dorango moiko buat Yuan Egia kale Enkoro yani Yerusalem Niwongo korange ya korwa ase chinsi nyaki chinse ayonda otia se pare kerikere getambe mono wakoranga ki kumbua abana banyasa tegera oyo Daudi ekiagera metenga ase tayo ara ubunya otera asenya sai ataba nera korangiri butambe nera semeti butambe ebiranga biaye no bisemeti asare enkoro yaye nira asare ora burugastega timake sebiranga biawo basai bali bali taka ni pidi ewa ta ki oke di kan era kono nyole be ane kere busugul Nama bakun ya itu beri kan sedikit kon iwo ngote ke bari mo haya mo egira bangana ya sai atama egeta leke miaka nyebise imasore amache nobogima bikorwa modero vive yoga se vive Nkonye kowa vive Haleluya Soma kirigia kabiri na teba 40:1 Inkawa mwanyitenya sae asokora maki asokora nageria Nera kangio chora akaiwekera kiane Era kandusi kwa sengo yo sareku Kwa setintira nesike no kirera yo aki wantere asenya saa kurusiri oise kwake sabu to kanya sawo okora mangana manene atebanga imonga nyitenya sai asokora mario konene nakikola yori abandonga toigo kanisa wiki ya motige toigo kanisa mekinyebero tige nigoko wogo kali karena kare tegere noiwe atebanga nyasawo yo okorusiri asobo soku nyasawo yo okorusiri asengo yetintira iwana na bate kuna mwika asitega na muareke inukobodi Jika kwa kategiri baka nandu wate banga ojoro moni na bole bakale Abantu nyasawo barusiyale lakini kuwa nekorole nyasawo koreye awote banga inyora ayo monane bwandusi asengo yetintira abamu arabete atali obukristo amwaleke Ano rote koro mo mwenu uga koro ate Yesu moke Anya atara so dangana tu. Oni ora tirio moro, wate banga omonta kwa ne buona. Agade okuru siriare. Akikara tegera ala. Tinyomba mamanyete na timu haren. Inoko boli, na timu haren. Abale mu abote tinyomba timu nyasi. Ora taje turungi street away. Ere na majat itakete sukari yo kama ngana kora ngati. Yali ya sawo yo kurushiri yale Kono buwe tenga ki Iwa na sawo Abantu bada buwa buwa tengi tanda Mune kiene Kiarengi se itenge tanda Keringi chinki
abantu tuwarura mata akimato mito nyasauri nsa kwa rudi yandura anto bali bago sabira masabata rai nyasao tu rusibitintira aki nyasao tu rusibitintira otavuga tibikuru lero watarakanne paka magurare kwa bwate bitisi na biyo bagite kabati lero wate bisanchi kongu kwa bwate esati kwa saba esati kwa chiromoko dina kwa biyo merete dikwa tu mwana ka jaman datang tebia o kara mukanya kan kara kira to ale tu usul bare kamu arena ya sa ko kala mangana man ya sa ko ko ira mangana manane ta nganya sa yo o ko usirie asiti tira ya sa yo o ta buati gento ya ro buati gento asa yo amani ka o ta banga akerende moyo ekerende ne te ko yana tingo tira ko matoki nya sa tingo tira ko musasi manya sa ekiare no mo mabuane wakale na kale oyo ko punya sa kita wekingere ukunguli nga yaki diga ko tumaye moja dikitu kumuli agatenenia amagorana segetare ingoro asengeta iwa wana wanyasaye rusi biranga ibina senseye rusi biranga sogmo toleke biranga ibito asenyasaye okarigo oyo toroseiria skora amenye buya abatabenge senero toratera watera kwa Musa okwe maru yagento kieki yewon igo bali mokari watera anza nara ani akora maswali sikiagare guru egento itaro fix your mind, fix your thinking, fix your thoughts in heaven. Weta koenga yeseye ekiagara marika watebenge seye ngo siriguere buango eseye ne sarigu buango nganya kurwa senseye ndiko nganya lero iga etoko nganya sechimu cheito etoko nganya sa okora boito endito mo wako monene o monene abo musanyo ito abo musanyo nyasaye bura marika watebanga nyasaye nigarengo musani bwa Abraham na Abraham akaba omusanyo ngo onyasaye ba manyaine madaba dombale gaiga abadanga ngajarewe n'umusanyo achukua kesimi yanga baswa iwa wakiatera nilisomea kitabu ya First Peter 2 verse 11 12 2 verse 11 12 abantani n'abasoroire inwe abanchan batabanga omwanchani oye bayitanyo goseba igwana akimoya barati kiro motono maitenjera kwanda bu ndaba wato kamoiko ena babori ngaki akaro notako janga omwanchani oye mwetanyo goseba igwana ekara wote ngatia ama kiajaga abanchani na wasoroire dwe asenge jomora abaetia sensengani Tana korwa so koro kobe kwa gendo ki bwata makonda agai mokobe estime konya kogenda yoite konya kogenda awa tenganis orang ekere ko nani koen iwa kebungeki abanchani abasoroire inwe ekiagera mora baetia sensengani atana ne korwa ase okoro kobe kumebe okugokorwana n'omwoyo mwana n'orugendo orunyasa abantu b'ebisaku erinde nonyamoko ng'achwa ng'ayabakori amabemore banyare koro okoro kwaino okuya
atabanga senge jotore asensengeni adana rababu yuwa una malikata tole ese engen barenga polisi wo ese ngatio kalogu ese yokuruo man nawana bakungu mulega igase ni gosojo mi ekene kwa tebe tukuba ko igaso katero obo mo bua kange tu honge ekene gekake motora tena yani ko komekere tingo usiku ne kiweza nayo kubwa urueli tinga ko gwanya kanyana oyo ndaka ko nyoma ne bunguo toko ebunguo bichira ebunguo ayo wakangasa nganyi bifa kitoria ngakora ogati ko joka nyola bibunguo ebimbiri meremo ebinda nyola tepara ebinde bigesumu bwechingoko ebinde bie okarati na arachi Makete eseye atabanga abanchali na abasoroire abasae na abasoroire abamona abaisike na abasoroire eseye toye we are sojourners, we are traveling, we are passing. This is not our home, and our home is in heaven. The Bible says here every dobito tanaine emego koyanseye debosa kotomanya kwa somo nene abasaye baraga ndonganyi wone mesikiye nseye kuruwa sinyasana akiyo ukisikie mepamba sana wapi nduru lero nali mwarura abwe bone muri nyasembo Nyasembo je ko ngaraida Akiadel. abasani bane asingi jitora eti asomo bibobo asingi jitora eti tokoru asomo bibobo atabanga aya achu na abasoroire monganye okora kwino koruwa senseye iyo abantu bakomanya koruwa senseye ebagotiga kunywa abagotiga kitansi ebagotiga emesiya batiga osukia malimo batiga otwarenda amwamu ageko yamalika batebanga enyasaye yenseye yaukoiri abantu abange ebirenge by'abantu abange elidemba omugaso gw'enchiri matuka y'abantu mbayikorora kene Kenya matuka y'abantu mbataiti kumanya kuruwa somo bibobo bona abantu bategete tujuwe tomanya erayiga atebanga abancho asengencho toraba eti na abasoroire tonganye ebirengane byeito tonganye kuruwa sokoro kobe tonganye kuruwa tonganye abana banyasara balenga mwanyi muni tokolenga eseye nakiata ko itatule you are not here permanent asitora abe permanent na asinya sakale amo otora abe permanent mwante bia kiki abeire tuwa kamera limu molisi ni weye temoina ngai weye ekiagera esaisi yawo ikandole karogwe adama banchwa na abasoroire asengecho toraba eti koruwa somo bibobo ekera iwa bana banyasara onye nditokunga loreke tiro none nyangi ekatuwa chine nyangi ahuataniwe ngana ane ndiko atana nkekyo abantu ane bako atana sense yo toranga na koruwa sitansi eti yara baboni inungoboli nake kito ibuwetu Yangi ili ya lota akasuja takasi tutoka hivu first oye ikonde lindidi iganda ndigo iko gireka norore weta ugia wa Philip September ongevere weka 23 aba Philip Nyasaini tare naye Buddha eno kwatarete Bwate oko kwane inkwa nena
Urupe Ninta Yeko Tare Amona Ye Awa Filipi Sato Merongewe Weka 23 Ina kyo byale bwaito igorobore Olwabuna ele toganye tyomo wali Yesu Kristo Oyo anyala gonjole mebere yaito Yobo sareku Enyala kugwekana n'omubero ye ogendoki Bowanan iwate banga chwa abasani obyale bwaito ngayibole mwayiwa Iwo atabanga our citizen it is in heaven this one and as we are hoping for Jesus Christ to come again to give us the body which will be like and is yani atabanga ato mobere uno waye ato ure omobere yo sareka ato mobere otago sareka oruwawo ndogane temo boria iwa bana banyasa atabanga asenseye ekero kono bago na okore mitolete we unique ni obako kinga no atorenseye na nsete yoro ekero abantu bakora against ekero abantu bari anti ekero abantu bakora ebintu bitari bya nyasaye nibo okoro kinga enseye na atore permanent iwa eletabu kinga kiyateba abana banyasaye towene kinga ene Kristo kabota ekero oticha negwa malikate yabayo onyo montegere no mura sije mokaba sije bali kamuli na for example para mole osiga bali kamuli para bali kamuli sije na kiateba akago je na ilo mubiro uyo iwa bana banyasa omubiro uyo number 1 okora soso mubiro uyo number 1 oyo yakabere omubiro uyo okuruwara namba ya gatatu omubiro uyo ogocandika namba ya kane omubiro uyo ogokwa namba ya gatano omubiro uyo ogotindikwa omaya bateba makago tikere ekiaga turaba eti ntegero igu omubiro uyo igo tubwate no yo yaya omanene ngokorare naki ngochare atoe omubire otago sareka abateba ngato chencherie ato omubire omoyongo oyoye onyendiri mwewa akagwateba yani ato mubere kuno yongo manya mangana nama akini ntegera manya Yesu kago chicha mubere to gutwara ekega mubere uyo ni orende ti umuntu okorete mubere nkwanya kwebege ntogeto umuntu okorete bora Yesu kago chicha igago gochora ako mubere ugutosareka umubere okana kare umubere ogotoginya sana umubere otari korosa umubere otari kuigumube umubere otari kurwara igwa abana banyasa abataba kago chicha bikuwa bekire biyende biyaho asare omuganyete abateba ekerago chicha asai nane toganyete naba urateba asai nane toganyete abantu bari kuna tuikarasta toganyete bindo Uragono montara uruka muinaba abanante igora uruka bwa atebe na 200 jinseji bali kamura atiraleza Kangen non. Nko batinga. Aba 200 ni chingenate atebe ko 100 ile 500 limo emo ko tebe ko Quran no ko teki oyo tai kotoka no yo gotokunire dimo de bit gande kan manga ise bando to ave kabila ya senya sana ko no mato mindo ditukuri Alhamisi umo tanga sana Alhamisi so ane sona chacha itoko dake bipindi bya ma bibia leadership abantu barukura abudi bitumire Alhamisi abante bae andi kutukurige diye katoko ketense Garaba abantu bakiri kubonya ki ya bakore baya kurumambi akama kubakuni bibiti yani nkai kubuye Aye. kama kuri na lunch ya nomo yo motora pre de nomo lunch yo motora
mutore moronge nache ndonge mosongo irenga Tiriana vingi ya kora njo kayu yana macho mwa bibitie ngombe aso kwatigete no jinsi yangene ngora buli barenga buli nacho ebiranga ebintu tobeka ya tobeka sinya sai ache ato umore oto agosaleka turusi biranga ebita sense oma watawa sege tabu kya Warumi asege tabu kya Warumi 12 tabu kya Warumi 12 ibere Warumi 12 eti yego chimoina mole nacho ababugeka egalie yakogenda kirwana okay Bungui Ose timwere ngania netinge dotieseye Ose timwere ngania tinge dotieseye Kwede moronchorwe Bokoruko baba ya asemira ya ino Monya ekuligina komanya borongo Owanja kwanya sa Nerigia Nerianchwe Oh ikenu iwatema let not you be confirmed into the world but be transformed Moncho botaba bana banyasai onjurwa soko tereya onjurwa soko kwana onjurwa soko esoka onjurwa soko ragira kwao yona yona tigoro abadwanya batabanga aribu jina onjurwa na soko ragira kwao onjurwa soko kwao omenya wacha kiroba kwenda kucharia Ochigoro, okonya gonchurwa, na okonya koromonto, oyo very transformed. Oyo konya gonchurwa, ebiranga bibiaye, bikonya konganya, kurwa seseye, oyo renge pigoro. Diandara babuli abarabanya sai. Iwa tegere. Ate banga mole ngani gwa nechingejo chiese. Mati chingejo chiese, mo ba ko kala ide bobe, onyo kubwa to chiechera, na ego kola. Ano mo to buhay sukuma yao. Wiko mwaka. Ebiranga bisegete ate banga iwa. Mo basa ko ngani wa. Netinge to chiense abaraba ya sai. Unge getua chake. Egi acha kama mo kanyitenya sobole mereria. Mo kanyitenya sa sobole mereria. Mata bantu bara ko che kanisa ko nyore me kono utika. Ya dara babul. Buo ko me konte ko. Ndigo atike to kanganya bro. Bala mo ka koleja. Mwere tundwa. Doge tundwa yo mokarani okolia na nichikiro mote ni ndokomo. Waya ko tike tundwa ji. E kanisa ya mageo kwa kwake. Mongino ndaka tike kanisa mata mi. Bodo ndaka tike mongino ndaka tike na bangani le mono. Na batike chikari sechio. Igo matene se yarenge. Na batike ile. Igo ke to kiabe. Abantu bali bakomoka pula musike chimbe chitai takiri simi tangiri mwamuka mu muroye no ikarasi umongino yakaboka bono gatigete kanisa oli mwamuka mu muroye esabato ma mwamuka mu muroye na karosiri kigede nyongoni yomwe na basigana nali baro bere tiko taro mo chiba tarita ko kwa station umongino yo chile station abasigari baro bere ti diria karanzete mongino ria kaja oyo bana mukamu moye akaja kule nuna abantu bamu abakorosia maro kisera ko dikire ba kotebali sare sokoruweyo maito ya kakaka sokoruye gari sokoruweyo akakaka sokoruye ko takuye ya majani akamaya konyora oyo budai wa sokoruweyo akaitene dirisa ada magoro akagen akatimo mongino liko nyakobori abacho ko ngatimwara ile kimwaboka kanisa buwa yana ane kanisa noero tigire kanisa kuwa wasigari baba soma baba mama wapi pombe kono ko baile ni chitima itia sana ulikuja kufanya nini nga hapa mimi ni mgeni oho no baba maitaba kasama ruwale
Bakagenda bakamubekera omutu. Manje unajua naenda kanisa. Ligana nawe kanisa. Bakamubekera. Abalinjira kogera. Bono akomera abasiriki. Ngani insabera ni. Inki. Insabera. Ane tinga na abatingere kanisa. Bono koranga. Inki gwaka moroji. Nabi akwale kanisa. Na atigire. Kai kenu ne chano ojagire. Ega ikali tukerio ega apedi nona ari kanisa. Kono muisika tawa oyo nateba asabe mata teba asabere du. Inki. Ngana atigite kanisa. Kono nabu atubono mat ngikiamu buat. Amang ngabate bono. Ye to ko kole kanisa bakamarogo. Tumai ko genda komo. Komor. Tige tuwa yese ile tunga. Tukamago jako hotel. Kime chando era gochio. Dogo ikaria basikali bako mo intimwaji. Dogo tabe ko mongina nara. Ohetua otanya ko rosi maruwa. Egento kia mo etera. No ko boka prebusi. Gochiemechi. Dera tu achira. Kako igore ruwa ko na abakristo ba mito ga mu achira ga naki. Uru yaro kanisa tingo koranga. Ebirenge ebiyao birusi asomo gimowo ebirenge ebiyao bireka sinya sae nerango akuma warua no kwanwe kyo kwanu amanyingago anyorunga ebirenge ebiyao mayorengereti igo asinya sae haleluya igo abana banyasae nakiatewa igo abanchwa ndo wasa konya wonchurwa netinge ndikisiye iga otakete ko munesiye otakete ko wasa ko munesiye otakete ko agera munesiye amangana ni mata kuona yo kuesoka ebinge byeseye igo bikoro kungayo otakete ko tigarense ena kile kero otakete ko genda iguro nigo ko genda muri Amerikanya sanga koramaki agotewa onya Amerikanya sanga goteba nga obo mokanyeku obo muororo Amerika ina bakorete igo to kunya sanga nekere aseritari ya Yesu igo abana banyasa ataba nto onchurwa ikese unaona baganga baraga bare kalisi myake menge ekere omwana yari kwa gache nyomba ekere alikuwa gache nyomba ya kama hivi wali weta chirungu Jones wali weta wone kare ya gachi ya koru ya bekirwe merangu taiga korangu igana iwa gaitiridi Ndiko nyambara amenye. Ngabona tindi kwa soa tindi koragere rawo ikyo ko ekanisa onyo gotakete ko wisi Yorona chita batanga alimata na chita. Kanyoro mongino ne muyo moke biye yana mogako. Ase omushi kwa yasoke. Kere tuwe. Aba kumbole te dagere tuwa. Kwa kumbole tuwesi. Tuwe tu mongino yo o tiare sei. Orengere ngangende. Kachi ngase kuna wana tuma elma. Obiya mata nama idege tongo tabane kiekende. Omoga ko to ko gana nere kandere ba to kandi tua kumbole kandere fast speaker or atu ba do tari ko manyalo ka tua kora ngoga to mai ti bisi ni de munya ya ni ko ni kuna ya gara mo umanya tanya ko bongkani ngaki ko ucio besto kan mata nama idege to kwa Omorisio ima efata inilo aromo Kristo onjogete already transformed onjogete naliyo kwa nalaba ntobanye wali kanisa naona kero monta kule kama balisia au dama mobeko koloko kwae kama mwikini ombe mwaye batanya ko transformed unabona kana kwalite nyangi mata nama nje bito bilibyo kuwetuwe kanjira koja mbyetuweki bilibyo kuwetuwe mwewe inki Yani kwa hiyo kuliko kimagwa ini kamo watu transform ini ngano tuweto bokima ngotara to runere exacto yo korama ga kigoro ini kawa watu transform ini wangwe watu transform Yani uwene na iguru ya uwene na isi ya uwene na bantu isi wene na iguru wene ronya sai
bale ngamwanyu muna balo rakwa musikikio la bwewo Kanungo. hotel bako jago tuko ban pangete ngabako jana bua butuku babako jago ko babu disi kama transform di mama jama omorisi oria nyase mbote ko koranga bale ngamwanyu bu kwa jambo to toka negu laki kama transformed onjurwa ngereye tonyarenga liguru tonjo kama ene tonjo dimo yesa buat ekara yesa buat wa baro ngenere yesa ga itua yeso ga wo itua abaro ki wa emata bakai wa tala ndo korona ki toma ite bora wana montana kuruani abana ba hoyi gubobe ekara yesa buat wa baka ba yoro ki wa bakai gubobe ekara ba ko tala ndo yesa ko batelenga oboruo tibuane tiboria waria obueseye oborotibwane no bwaria no bwaiguru igwa abana banyasa ekitabu kya Yohana 18:36 kitabu kya Yohana 18:36 Yesu akairaneria oborotibwane ndiborio bwenseye Ono borotibwane bwalenga bwese kanga basomba bana mbandwanera kanga nabe kwasa moko y'abayuda kaono oborotibwane mboria obwari abana banyasaye obwara iwa tata kobonya ki okorengeri kwao no Kristo bwao no okorengeri kwao ebirengeri byawa yewelete iwa abana banyasaye yesaka aboroki wana kumurwanera bakumurwana kanga taitwa igaboteba my kingdom is not of this earth but of heaven never tell nakoligende amugo sabera book nakuli korojua Yesu obwara bwana timaje ngakyorengere twaro kokonya goche kanise kokonya gocha Paula watabanga esabari ena chakiti konya tiga oikana rondo mobori one amaisane tinko tiga ekiagera mobori one tinda morta asegetabu kiana kyo moerio segeta kyo moerio egetabu kya ba Filipi egetabu kya ba Filipi yemo egetabu kya ba Filipi mo 23 nimigire mono asegati ya mangana alinga moigwe okugani kwane kolinga ngende komnya amana na Kristo ekiagana mangana ya nama ya okoraki kobua yedi moigwa kana dimwatela ibwa otere Paula otela na migena mangana abere dingale imo arua sese dingale yakale agena komenya morango na Kristo iwa warabaya sai awatabanga nimige na mangana abere ayuno taste amangana komikita na mange lakini ndake tawo koreta ndai toigwa mangana aya atoka sile tabu yake muna Paulo agoteba nigamigire na mangana renga abere elimo arua sese Elia kale agararia yara ro simbuwe makali kami te Paulo no arua Elia kale aina ri kapu ni Jan wal bune esguru ko go ero re ngere nakiki tubabiyan ke kwam akio bari wari akiate amangana mu migete ale elimo arua raria arua sese chiri alenga sese
Sagamani elia kabele agenda chikomena mo ama onawo Kristo mwana abaseni me aiso motoli bale ngabala batabanga na baro bamigwa na mangana abiri elimo olwali ogendale igoro negene na maana bana banya sai muna mwategeriga muna mwategeriga ukingima na maana goikana aya of fix your mind is in heaven orusi birenga bya basese bibe igoro otambe okora renga igoro otara renga igoro okora na buo renga igoro odanse kaisa renga igoro akionya sai kai renga renga mama asikati ita ambale ngala tawa nchena anya kubatizo nchena ile ntemaela nje kwa tima eti asende amana njenda ete umu amana ave indu asese njiko menyama na Kristo bali mutabatizi mukinga kwa kwa mukinga yonya kwa yako onye kwa kote mukia ete ko nyosoka na tae te ko soko moto mukia kwa kwa iga amana ave teripa una manene amanene nyo kwa yako batizo ni asili taria Yesu musikisi atika kunya kwa baru tena notabatizi tena thank you oyo ogwete tenena oyo irandemera tenena thank you inchuko cha igamba sabira mwana abasene oyiye musikisho ko matenga genda mwigwana basta mutuwa ahetu atiriyo motorente nyo ya utena rogeka ya bogeka muri ryo mosi ya taje ti amangana na sura ala ntorente nyuma bata ite kurusibiranga ya baseseye banga nego ekyagere sengo sareke esengo siri huwe bwangu fix your mind in heaven na imi tuyamba bori abakwe sta uzurumi tubuna mu sta ekero bwato muruire nyagitari ekera ire ale tieta obwata ni bakali okwana okunya gusoma nya sabuli iguru na chabioki mungiro ibeka nsino musikisi obwata mangana bakera ekero bwato moto nyagitari yae ali maututi obwata ni bakali okwana okunya kana nya sabuli iguru utakumungwene ekero moto mutua tubwata ni bakali okwana okumanga nya sabuli okonya aikaralia ayoko na kubonga utabatishiri ndi atabatise tu yoto na transformed mwana za mokonya bana mweguru